Por el poder de Grayskull. Yo tengo el poder. Hola gente retro, ¿cómo están? Bienvenidos nuevamente a su canal, aquí Optimus Retro. Pues ya tengo al fin al poderoso Strider y lo pude conseguir a un precio bastante bueno. Y adivinen dónde, lo compré en Liverpool, aquí en el centro de la Ciudad de México. Yo iba a Liverpool por otra cosa, pero se me ocurrió subir de pura chiripada a la juguetería y ahí tenían a Strider, entre otras cosas. También es obvio que hay muchas personas que no pueden salir de su casa por muchas razones y que no pueden estar en las tiendas de tienda en tienda buscando estos productos, cuando por naturaleza debería haber en cualquier lugar. Por cuestiones de tiempo, por cuestiones de lo que ustedes quieran y manden, también estoy consciente que hay personas que no pueden hacer eso. También les recomiendo que se metan a Mercado Libre y se metan al apartado directo de Mattel para que encuentren muchas de las piezas de Amos del Universo Origins a un precio excelente. Quizá no tan excelente como el que les voy a mostrar, pero bueno, Mattel se los va a mandar ya sin costo adicional, como te muestro en la siguiente imagen. Este Strider con Mattel te va a salir en 650 ya con envío. Y está padre porque no tienes que salir de tu domicilio y te lo van a mandar directamente a donde tú les digas. Por esa parte está muy bien, aparte que el producto es nuevo, está sellado y no está maltratado. Directamente Mattel te lo va a llevar. Pero también en el portal de Mercado Libre no puedo dejar de denunciar a los revendedores. El mismo producto vendido por Mattel en 650 te lo topas en otros lugares desde 1200, 1400, 1500, como el que te pongo en pantalla. La gran pregunta es, ¿por qué tienes que pagar 3 veces más este producto que lo puedes conseguir muchísimo más barato? Que no te dé flojera meterte bien al portal de Mercado Libre y navegar, como te digo, en el apartado de Mattel. No pagues 1500, 1700 por un Strider. No es correcto. Y te voy a demostrar cuánto pagué en Liverpool. Mira, aquí tengo el ticket. Tiene fecha de ayer. Lo puedes ver. Estaba en 759. Pero obviamente pues tú sabes que Liverpool tiene esa manera de hacerte ver como que te está haciendo un paro. Y te dice que te da el 25% de descuento. Que de hecho es lo que vale realmente la figura. Y aquí está. ¿Cuánto me costó? 569.25 pesos. En la caja dice 759 menos el 25. Y yo pagué ayer 569.25. Dime entonces, ¿por qué de pagar 569 pesos vas a pagar 1500? Ese es mi pleito. Que no te ganen las ansias de tener las cosas a la de ya, porque por personas lamentablemente como muchos que todo lo quieren conseguir caro con tal de tenerlo, hay revendedores. Y si tiendas como Liverpool te puede dar un precio bastante bueno, aprovecha. Pero si no puedes salir por la figura, pues métete a Mercado Libre, busca el apartado de Mattel y paga 650 por ejemplo por este Strider, pero te lo mandan a tu casa. Por favor, yo más no puedo hacer. Yo me concreto a pasar los datos y la información. Más no puedo hacer por mis amigos, por mi comunidad, que aunque es muy pequeñita, pero que sirva de algo. La verdad estoy muy contento de tener al fin a Strider, que es una maravillosa figura y en este momento la voy a reseñar, claro, no la pienso sacar. En serio, es una gran satisfacción conseguir las figuras poco a poco y a muy buen precio, sin alimentar a los revendedores y acaparadores. Strider es una de las figuras que a mí en lo personal como vehículo más me gustan. Si tú te acuerdas de la animación Filmation, la caricatura, viste a Strider en varias ocasiones. Y es un caballo mecánico, es un robot que está al servicio de los buenos. Bueno, esa parte ya te la sabes, ¿no? Así como su contraparte, Night Stalker, que también estoy esperando ansiosamente a que salga a la venta. Pero Strider es el caballo por excelencia que ayuda a los héroes en la aventura contra el mal, contra Skeletor. Y aquí está, encarnado nuevamente en plástico. Es una maravilla lo que hizo Mattel con Origins, pero también es una maravilla lo que hizo con este vehículo, con este robot,
con este vehículo robotizado, de darle un poquito más de dimensión, porque los vehículos de Origins son un poco más robustos, un poquito más grandes y mejor detallados. Aquí ya le puso articulaciones tanto en las piernas como en el cuello, y la verdad es ver la figura ochentera, pero reencarnada y para bien y para mejor. Viene con dos cascos, como te los muestro, sus cañones blasters, lo que es el arnés para poder dirigir al caballo, cosa que no pasaba en la figura original de los 80s, y esa base tan padre para poderlo posicionar en varias formas. A mí me encanta. Haciendo limpieza, como en todo, hay que limpiar las figuras. Aquí está mi viejo Stridor, y digo mi viejo porque ya tiene sus bastantes años, ya todo en la actualidad es viejo para muchos, y aquí está con sus patas de una sola inyección de plástico sin articulaciones, su cañón, su cola, sus cañones blasters. No encontré la capuchita, la tengo que buscar, pero vean, básicamente es la reencarnación de este Stridor. Este viene más robusto, viene un pelito más grande, pero es un gran homenaje que le hace Mattel a estas figuras, a estos vehículos. Es uno de los vehículos robotizados más emblemáticos de la línea de los juguetes de los Amos del Universo. Aquí en México no salió, aquí en nuestro país no existió Stridor ni Night Stalker. Fueron de las decisiones, creo yo, muy erróneas de Mattel de no lanzar este vehículo, esta figura, en 1984, cuando ya estaba allá en Estados Unidos, y no quisieron traerlo a nuestro país. Se conformaron con ciertos vehículos, con ciertas figuras, y nos dejaron desprovistos de Stridor. Y aquí está mi viejo Stridor contra ahora mi nuevo Stridor. Es genial ir adquiriendo poco a poco tus figuras, tenerlas en sus empaques en muy buen estado, sin que te las den a sobrecosto y sin que los empaques estén hechos pedazos. Los revendedores tanto acapararon que ya no saben dónde poner las cosas, y cuando te llegas a topar con uno de estos en alguna convención, ahora que se están reactivando, te encuentras con las cajas todas maltratadas, pero eso sí, el precio igualito, igual de caro. Y este Stridor, la verdad, se merece estar así en su cajita, al menos por mucho tiempo, para las personas que lo quieran tener en su empaque. Yo no lo pienso sacar. Y vamos a checar rápidamente la caja, que es una belleza, es hermosa. Aquí está pues las ilustraciones, es versión latina, y si alcanzas a ver, ahí está el precio de la etiqueta. Ahí está, 759 con IVA incluido, según. Pero cuando ya vas a la caja a pagar, te dicen que no, que tiene un 25% de descuento. Y en ese momento lo pagas con todo el gusto del mundo, porque ya pagaste esta cantidad, 569.25. Te llevas tu Stridor nuevecito, vas muy contento en la calle con tu producto, y la verdad me da satisfacción poderlo decir nuevamente. Que se chinguen los revendedores, que se jodan los acaparadores. Yo, al menos yo, Optimus Retro y muchos de mis conocidos, no les estamos comprando las cosas que ellos adquieren en masa, en volumen y a precios realmente bajos, como deberíamos nosotros pagarlos. Pero como en todo, nunca falta el atolondrado que dice: dame el Stridor en 1500 y ya no me importa. Pues por esos cabrones existen los revendedores. Pues así es, gente retro. Los invito nuevamente a ir a las tiendas, a acudir a buscar los productos, y si no pueden salir de sus casas o sus trabajos, pues pídanlo por medio de la página de Mattel dentro de Mercado Libre, y se van a encontrar con cosas muy buenas sin duda. De eso tengan la garantía. Espero te haya gustado este video, espero te haya gustado que estoy consiguiendo las figuras poco a poco, y sobre todo que los tips que les estoy dando para conseguirlas les sean de utilidad, para que en un futuro ya todos tengamos nuestras figuras de los Amos del Universo Origins. Si este video te gustó, dale like, suscríbete al canal, activa la campana para que te lleguen avisos de mis videos nuevos. Checa los anteriores, quizá haya alguno que te pueda gustar. Yo soy Optimus Retro, que pases un excelentísimo día y nos vemos en la siguiente. Bye. Uno quedará en pie y el otro caerá.